Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче инвестици проекчӗсемпе усӑ курмалли йӗрке улшӑнни, вӗсен калӑпӑшӗ пысӑкланни ҫинчен каларӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗ Михаил Мишустин хушу кӑларнӑ. Инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе тата тухӑҫлӑрах ӗҫлеме тӗллев лартмалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Укҫа-тенкӗпе ял хуҫалӑх, ҫурт-йӗр строительстви, туризм тытӑмӗсене аталантарма усӑ курма пулать. Ҫӗнӗ йышӑнупа килӗшӳллӗн общество транспортне аталантарма, аэропорт инфратытӑмне ҫӗнетме, электричество тата газ ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерме май пур. Ҫав укҫапа промышленноҫ паркӗ, технопарк, экономика тӗлӗшӗнчен хӑвӑрт аталанакан уйрӑм территорисене инновациллӗ ӑслӑлӑхпа технологи центрӗсене вӑйлатма усӑ курма пулать. Ҫуллахи тапхӑр ҫывхарнӑ май шкул ачисен канӑвне кӑмӑллӑ та усӑллӑ йӗркелес ыйту ҫивӗч тӑрать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра 15 лагерь ӗҫлеме пуҫлать. Унта кайма путевка туяннӑ ашшӗ-амӑшӗн укҫа-тенкӗн 50 процентне каялла тавӑрма май пур. Анчах ку хисеп 20 пин тенкӗрен ытлашши мар. Туристсен кэшбекӗ ҫӑмӑллӑхпа кӑҫал 14 пин путевка туянакан усӑ курма пултарать. Пӗтӗмӗшле кэшбекпа усӑ курса ашшӗ-амӑшӗ 55 миллион тенкӗ каялла илеет. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен центрсем укҫана каялла тавӑрма заявленисем йышӑнма пултараҫҫӗ. Республикӑри кану кампанийӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Эткер центр хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче хуравлама пулӑшать. Республикӑри ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова Чӑваш Енре 7800 ытла ӗҫсӗре шута илнине пӗлтерчӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 15 пин ҫурӑ ҫын вӑй хума пуҫланӑ. Ҫав шутра 244 сусӑр. Пӗтӗмӗшле ӗҫсӗрлӗх кӑтартӑвӗ республикӑра 5,2%. Хӑйсене ҫӗнӗ профессире шыракансем, тӗрмерен тухнисем, ачапа декретра ларакансем валли ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем тӗрлӗ программӑсем хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе технологи колледжӗнчи, тӗслӗхрен, сварщиксене тата ытти ӗҫ профессисене алла илме пулӑшаҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи патшалӑх хуҫалӑхӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче хутпа патшалӑх саккасӗсемпе ӗҫлеме пултаракансене хатӗрлеҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи университечӗ те дистант мелӗпе ҫынсене кӑмӑла каякан пӗлӳ илме май туса парать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев строительсене, ҫӗвӗҫсене тата ытти кирлӗ специалистсене производство предприятийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса хатӗрлеме хушрӗ. Вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Ҫӗмӗрле, Красноармейски районӗсенчи предприятисене ҫак специалистсем кирлине асӑнчӗ. Канашри нумай хваттерлӗ ҫуртра пушар тухнӑ хыҫҫӑн управляющи компанисем пурлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ытларах тимлӗх уйӑрма хушнӑччӗ. Ятарлӑ комисси, оперативлӑ штаб пайташӗсем республикӑри 4000 ытла нумай хваттерлӗ ҫурта вырӑна тухса тӗрӗсленӗ. Интернет-провайдерсем ытларах чухне пралуксене арӑш-пирӗш ҫыхӑнтарса хӑвараҫҫӗ. Ҫавна пула вут тухас хӑрушлӑх пур. Ку ҫитменлӗхсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫыхӑнушӑн яваплӑ провайдерсен татса памалла. Унсӑрӑн ҫурт-йӗр инспекцийӗ прокуратурӑна тавӑҫ хучӗсем ярса парать. Республика Пуҫлӑхӗ Цифра аталанӑвӗн министерствине, Строительство министерствине тата ҫурт-йӗр инспекцине пӗрешкел проект хатӗрлесе нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене хӑрушлӑхран сирмеллине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.